Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni nø dv̀ndà Elizabeth nò angni íe. Aragon koqkv́m cèmè í we dv̀ndà Elizabeth nø Svbeng móngdàn Saragonsa myuq taqø shøq yà ngà. Ang nø 12 nǿng dvgvp Bodogi koqkv́m Denis nvng wur dvzømshì bǿì mèpvng lvngà shvdvng Alfonso nvng Konstantin vní gø vdá yà ngì. Wemè cipshì nøt kv́mnøt ní dvzaq dvkv́ngshì vjú røtshì lòngí mvrà vdùng vl we dø̀ngku pèò laqyà lvpat svng gø vlíng vpo dvzv́r yà ngà. Wemè nø ni vrv̀m v́maq tvmu bv̀nlì rì taq zitnøt vl nø vtoq vtip we tvrà rì taq gø cipshì nøt vl mvdv̀m dvsháhoq í rì vsvng gø dvbvng lún yà ngà. Vjú røt zaqlè mvdòrì dvpvt v̀llv́m shvrà dvgǿa we móngdàn vdòng vl svmarérì dvpvt shvzøngshìlv́m dvrèrì dvbvng we bv̀nlì rì nø angò døngjá tiq lòng dø íā yà ngà. Vzi vrùng wa we bv̀nlì rì mvme svng gø shǿnā we dvbvng we zitnøt rì rvt ang svng mòngzø̀l lòng svng rvmøl mè wa bø̀ng shvring yà ngà. Angò dø̀ngku pè nvng ang svng lv̀ngdv̀ng lv̄ng nø vtù vrè we Alfonso kaq svng gø vrá tiqkvt shvrv́m shvrá we bv̀nlì rì wá lú nò we nø ang lvpat taq té vtvng jó lún we tiq lòng í yà ngì. Elizabeth nø ang dø̀ngku pè màlá mì mèpvng AD 1325 nǿng taqø Saint Francis ò sasvna vshø̀m mvdò wa mvdò svng gungá mì nø Saint Danglia zùng taq narshì yà ngì. Ang nø 1325 nǿng taqø Estemoqò dø̀ngku bv̀nchvt pǿnā we bv̀nlì rvt díá mì we tvrà taq shì yà ngì. Wervt angò dvsházā nøt døngman lòng mòngzø̀l lòng svng shvrúng we kv́mnøt shóngnøt svng pǿ shvring we dang íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.